Nan dam hna maw? Tuzaan The Grace Ministry nih New Year service kan neihnak a caan thumnak zongah a rak tumi vialte nan kut kan tlaih hna. Keimah ka min cu Tial Ting Kai ka si i tuzaan ti i pumhnak chairman ka si la. Thawngṭha a kan chimtu ding hna cu ka van chim ko hna la le. Tuzaan thawngṭha a kan chimtu ding hi Pastor Van Lian Ceu a si lai. Solo a kan sakpiaktu ding hi Nu Sui Hlawn Rem an si lai. I pumhnak hrangah Baibal ca rel ding kai thimmi cu Salm a ngan 27 a hme 7 in 8 tiang. Bawipa, nangmah kan auh tikah ka bia ka theihpiak tuah. Ka zaangfah law ka halnak kan halnak cu ka let tuah. Ka sinah ra tuah, tiah na ti. Bawipa, na sinah ka ra lai. Ka hramthawknak hrang keimah nih thla ka van cam la. A kan dawtu a lianngan bikmi Pathian na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, tuzan caan zong hi na fale te na sinah kir ṭhan i nangmah na bia thazaang laknak caan ṭha na kan pek ka i lawm tuk. Ka Pa, kan pumhnak ah rak ra ko. Nangmah nih rak kan telpi law tuzaan thawngṭha a ngaimi hna si hna seh, hla thangṭhatnak hla sa a ngaimi hna vialte an thinlung chungah hin nangmah rak ra ṭhan law a hram a tawk in thazaang a pe khomi hna nangmah sinah a kirter khomi thawngṭha le pumhnak ah kan canter ko ti kan sawm. Amen. Thangṭha si ko seh ti nawl bu in Jesuh Khrih min thla ka cam. Amen. Maw Bawipa nangmah nih na ka dawt i ka nunnak zungzal in zungzal tiang na ven. Maw Bawipa, na dawtnak hi chun zan in ka ruah, na hna ka rah na ka ten zungzal ka hmu. Maw Bawipa, misual hi zei ruangah hen na dawt i na velngeihnak cu ka cungah na langhter. Bawipa na tuahmi thil kha vun ruah ah na cungah lawm lo in ka um kho hrim lo. Oh, kan thangṭhat. Bawipa thil lianngan na tuahmi ruangah lawmhnak zai hla in nang cu kan thangṭhat. Maw Bawipa, kutthlir bu in Bawipa kan thangṭhat lai, khuapil bu in Bawipa nang cu kan biak lai. Maw Bawipa, misual hi zei ruangah hen na dawt i na velngeihnak cu ka cungah na langhter. Bawipa na tuahmi thil ka vun ruah ah na cungah lawm lo in ka um kho hrim lo. Oh, kan thangṭhat. Maw Bawipa nangmah nih na ka dawt i ka nunnak zungzal in zungzal tiang na ven. Maw Bawipa, na dawtnak hi chun zan in ka ruah, na hna ka rah na ka ten zungzal ka hmu. Maw Bawipa, misual hi zei ruangah hen na dawt i na velngeihnak cu ka cungah na langhter. Bawipa na tuahmi thil kha vun ruah ah na cungah lawm lo in ka um kho hrim lo. Oh, kan. bantukin caan ṭha petu Pathian min thangṭhat um ko seh. Bawipa ṭhat tuk ruangah tu zong hi kum thar thawngṭha timi TGM nih kan tuahmi program zongah a kan telpimi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Nu le pa u le nau hna nan dihlak cung zongah lunglawm tampi kan nei. Atu hi a zan thumnak si i rak kan telpi cang bantukin hmailei zongah rak kan telpi chinchin ko u law Pathian bia tu in thazaang la ko hna usih tiah kan kan sawm hna. A dang thil vialte kum thar zeidah a chuahpi lai kan hngalh lomi tukum 2021 zongah hin COVID nak a zual deuhmi thil maw a chuak la silole Bawipa zaangfahnak in zeihmanh tatana um lo tein maw kan nunnak zongah buainak um lo tein kan nung men la kan hngal lo. Cu ruangah cun a hmun pengmi Pathian tu hi kan fuh dingah tuzan caan zong kan sawm hna i tuzan caan ah hin Kan ruah dingmi thawngṭha cu ralṭha ngai in hmai ah kal ko ti si lai. Ralṭha ngai in hmailei ah kal ko ti kha thawngṭha kan hrawmṭinak si lai. Baibal ca kan van rel lai. Joshua a ngan pakhat, a hme pakua. Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazei na kalnak hmanh ah na sinah um ko, tiah a ti. Ka van chim ṭhan lai. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Be strong and courageous. Ka ti. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazei ka na kalnak poah ah hin an umpi ko lai ti kha zan caan ah kan hrawm dingmi si lai. Thla ka van cam ta lai. Bawipa kan Pathian, kan ralchiatnak vialte, kan thinphannak vialte nangmah kan in pek. Zan caan ah ṭhawng ngai le ralṭha ngai in na ca kan nun khawh nakhnga na bia lila tu in ṭhawnnak rak kan pe hram ko. Na bia lila tu in rak kan hruai hram ko. Kan lawm tuk. Na Fapa Jesuh Khrih lang bochan in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Joshua a ngan pakhat. Moses nih hin Joshua hi hruaitu thar ah khan a van apnak hmun a si i bia a cah tami kha a si. Moses nih cun nan theih bangin kum 40 chung Israel mi a rak hruai hna. Khuaruahhar thil Pathian nih a rak amah hmang in a rak tuah i biakamnak tampi rak pek hna i mah chung kum 40 chung vialte Moses nih khan a hruai hna timi kha kan hmuh i mah cu ahcun Kanaan ram chungah cun a lut ding si lo. Jordan tiva khattelei ral ah khan um i Bawipa nih nang cu na lut kho lai lo tiah a ti tikah ka khan an cu a um i Joshua mino te a simi Joshua a kut tangah a ṭhangmi Joshua amah tu kha amah tu kha hmunhma thar a pek lai, leadership thar a pek lai. Hmailei ah kal ding si cang. Hmailei ah hi kan kan ral tampi cu an rak tei cang ko sihmanhsehlaw ral hodah a ra lai i zeitindah Bawipa nih a kan hruai lai i a kan umpi lai timi fiang huaha loin cu pinah kum 40 chung mipi dihlak nih an rak zoh ciami, an rak zohchun tukmi, an bochan tukmi a min ah Moses tiah cun hopoh nih an rak ṭihmi hruaitu ṭha bik tiah an hmuhmi mipa dirhmun kha a van la ding si tikah khan thinphan lungrethei in um ve ko lai. Mah tikah Moses nih cun zohhmanh, zohhmanh, keimah umpinak le mipi umpinak le a dangdang thil na neihmi kha zeihmanh a poi tukmi si lo. A biapi cemmi cu Bawipa na Pathian nih khuazei ka kip na kalnak ah an umpimi kha biapi cem si ko. Cu ruangah cun ralṭha ngai tein um ko, ṭhawng ngai in um ko, thin zong na thin zong phang hlah tiah hin nawl a pekmi a si. Tu 2021 ah hin teh Bawipa nih zeitindah nung hna seh ti hi a kan duh hnga timi ka ruah ah hin Zeiruangah 2020 ah cun kan van zoh cu minung vialte hi sungzatlak maw a si maw kan ti la maw asilole kan duh ning in thil a kal lo tikah hin kan thinphannak le kan lungretheihnak tampi kan nei cio. Le 2021 ah hin zeitindah kan kal la ti ka van na ruah i thla ka cam i keimah pumpak ca zong ka ruah siseh atu TGM ah kan ngaitu mipi vialte ca zong ka ruah tikah hin hihi Pathian nih ka thinlung chungah a chiahmi si i khuazei ka na kalnak hmanh ah Bawipa in umpi ko la cu ruangah cun ralṭha ngai in um ko timi te hi zan caan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Ralṭha ngai in um ko hna usih. Zeiruangah Bawipa kan Pathian cu Bawipa kan Pathian zong vialte a hngaltu a theitu Bawipa kan Pathian cu khoika kip kan kalnak kip ah hin a kan umpi ko lai timi kha thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa he a ṭhat ve ning hi Bawipa nih hin thil pakhat a kan fial ah hin dawh thil pakhat a kan fial ah hin hi thil ah hika in rak kan fial selaw ka caan kal ding ah rak kan fial selaw hika a kan fial lio ah hin dawh hika hmun ah Bawipa nih a kan hngah cang cu. Bawipa a ṭha tuk. Hika Bawipa nih tuah law kan va kal ko tiah kan ti lio ah hin hika hmun ah Bawipa nih a kan hngah cia i amah nih bawmtu dingah a kan hngahmi Pathian kan nei. Cutluk cun a rang i cutluk cun bawmtu dingah hin ready te um pengmi cutluk cun a ṭha i a mi hna caah hin khuaruahhar rian ṭuan khomi Bawipa kan Pathian he kan nei ko. Cu ruangah cun ralṭha ngai le ṭhawng ngai in kal ko hna usih tiah hin tui caan ah hin ka van sawm duhmi hna a si. Baibal ca chung kan zoh tikah hin Baibal ca chung kan zoh tikah hin thil a hngalh lomi le theih lomi tampi um. Hebrew a ngan 12 hrim ah 11 hrim ah zumhnak kong hrim kan van zoh tik zongah khin Bawipa nih zeidah thil a tuah lai le khua a khan lai timi a hngal lo na te an hngal lo na tein zumhnak hen ralṭha ngai in Pathian caah a nungmi lawng te an si timi kan hmuh khawh. Bawipa nih zeidah a tuah la le zeidah lam a kan hruai la le zeidah detail vialte zeidah a si timi a hngal lomi tampi an um ko Bible ca chungah. Nain zumhnak tu hin ralṭha ngai tu in Bawipa tu an i bochan le hmailei an kal peng timi kha kan hmuh khawh. Tuni caan ah a hmaan loin ralṭha ngai in nung ko hna usih law, ralṭha ngai in va sual hna usih law, ralṭha ngai in duhmi paoh va tuah hna usih law, Bawipa nih a ka chimh, Pathian nih mah Pathian aw ka theih ruangah ralṭha ngai ka duhmi paoh va tuah la tiah ralṭhatnak a hmaan lomi ralṭhatnak ka chim duhmi si lo. Tuzan caan ah hin Bawipa nawlngeihnak, Bawipa nih a bia chung zeidah a kan duhpiak ti a kan chimhmi chung khan ralṭha tein nun kha tuzan caan ah chim ka duhmi si. Ralṭha tein mi va daw hna usih. Ralṭha tein mi harsa va bawm hna usih. Ralṭha tein mi pakhat le pakhat i ngaithiam hna usih. Ralṭha ngai in Khrihfabu caah rian ṭuan hna usih. Ralṭha ngai tein Pathian biatak chim hna usih. Ralṭha ngai tein Pathian caah nung hna usih timi hi tuzan caan ah van chim ka duhmi si. A chel caan ahcun a hmaan lomi thil, Pathian nih a kan chim lomi thil, Pathian nih a kan fial lomi thil ah ralṭha tuk in kan nung sual le ralṭha tuk in Pathian nih mah hi a ka duhpiak tiah kan ti tawn tikah hin Pathian zong a lungtling lo caan tam tuk um la tiah ka zumh. A bia nih nawl a kan pekmi chung tu ah hin ralṭha tein nang le kei kan nung kho peng. A bia in a kan fialmi thil paoh ah cun Bawipa nih bawmh ding ah hin a um peng ko timi te kha ti caan zong van chim ta ka van duh. Bible ca chung atu Joshua kong kan van chim lio si le te. Joshua a ngan pasarih bang hna ah khan kan van zoh tak si ahcun Jericho khua kha Bawipa nih zeihmanh hriamnam hmang loin teinak a pek hna. Teinak a pek hna le an khuaruahhar tuk Jericho khua hi tluk nganmi kan tei khawh tiah an i lawm tuk le Bawipa an thangṭhat. Jericho khua pin deuh an kal dingmi khua cu Ai timi khua a si. Ai timi khua van kal ding ah khan an ruat tikah khan okay Jericho khua fawi tuk na tei. Cu ruang cu Ai khua zong Bawipa nih a kan umpi thiam ko lai ti an ral ṭha. An ral ṭha tuk. Zeitindah thlarau lei in Bawipa duhnak kan tuah maw? Bawipa a mithmai kan kawl maw ti kha an ruat ti lo. Tikah an va zoh le Ai khua cu a hme tuk. Hi ka Jericho khua mi kan tei sia cu Ai khua cu kan tei chinchin lai. Cu ruangah Joshua zaangfahnak nih mi tlawmpal rak kan thlah law va kal ko si law kan tei cawh hnga hna an ti. Bawipa nih teinak ka pe kha a chim zong a chim kan thei lo. Cu pinah Joshua a ngan pasarih ai thawk hrim ah khan hi mi hna nih khan Jericho khua chung khan Bawipa nih a duh lomi hna siasel thil hna a thurhnawmmi thil hna an i khon le an chiah timi kha aa thian timi chungkhar hrim nih an chiah timi kha Bawipa a lungtlin lonak kha kan hmuh colh. Bawipa nih a lungtling lo, a fial zong fial hna lo, nain an ral a ṭha sual. An ral ṭha sual, an va doh hna le an sung colh. An rak kir ṭhan, a khuaruah a har. Zeidah a cang, zeidah a cang an ti. Bawipa nih kan fial zong kan fial ṭung hna lo, nan cung ka lungtling lomi zong um cu teh. Nanmah te cun nan mak kal tiah Bawipa zong nih a ti hna. Kai chim duhmi cu tuni caan ah Pathian nawl a kan pekmi Pathian bia tun ralṭha ngai hmailei a fong ko hna usih law Pathian nih a kan fial lomi thil hna khan ralṭha tuk in va kal si loin Pathian nih a kan chimhmi thil Thlarau nih a kan hruai ning thil ah hin ralṭha ngai in kal ko hna usih ti kha zan caan ah ka van sawm hna. Khati kan kal ding si ahcun tuzan caan ah hin tukum hrimhrim ah hin Bawipa a duhnak kan tuah lai i Bawipa a lunglawmhtertu nang le kei kan si la timi kha van chim ka van duh i cu zeitindah kan tuah la point pathum tein ka van chim lai. Point pathum tein pakhatnak ah ralṭha ngai in Bawipa duhnak kawl ko ti si. Pakhatnak ah ralṭha ngai in Bawipa duhnak kawl ko. Pahnihnak ah ralṭha ngai in Pathian sinah thla cam ko. Pathumnak ah ralṭha ngai in Pathian fuh peng ko ti kha si. Pakhatnak ah ralṭha ngai in Bawipa duhnak kawl ko. Bawipa duhnak kawl ko. Baibal ca chungah Daniel a ngan pathum ah hin Shadrach, Meshach, Abednego hawikomnak kan hmuh hna i mah Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih milempi a ser i kha music an van tum bak ahcun nan dihlak tein nan khup nan i bil la le keimah na ka bia la tu ka sermi nan biak hrim la tiah khan a ti hna. Shadrach, Meshach, Abednego an khup an i bil ti lo. Tikah cun alh cuahmah mi mei chungah khan kan paih hna la ti. Khah kun cang u, kan paih sual taktak hna hi a ti hna. Tikah annih pathum in zeidah an leh ti si ahcun siangpahrang pa chim dingmi zeihmanh kan nei bak lo ee ti. Chim dingmi zeihmanh kan nei bak lo. Na duh ahcun rak kan thla ko. Nain kan theihmi cu kan Pathian hi a kan khamh khotu Pathian a si. An ti. Pinah mah pinah an chim chihmi cu a kan khamh lo zongah hin nangmah cu kan in bia kho lo ee tiah an ti. Ka chim duhmi cu hina pathum nih an ral ṭha ngai ko. An ral ṭha ngai ko Pathian a kan khamh khawh ko an ti. Nain an theih rihmi cu Pathian hi khamh lo zong in um men ko la le hi harnak chungah hi chungah kan thi men ko la le ti zong hi an ruah ciami si ve ko. Nain zeirangah an ral ṭhat bak ti si ahcun hi milem hrim hi Pathian nih bia hna seh tiah kan duh lo timi an i fian ruangah khan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Milem biak hi ka mei chung i paih kha milem biaknak in a poi lo deuh ah an ruahmi si. Mah ruangah an ral ṭha. Cu pinah Pathian cu khamh kho duh Pathian si timi kha an hngalh ruangah an ral ṭha natein tuni caan ah Bible ca nih fiang te a kan chimmi cu zakhat ah zakhat Pathian nih mei chungah kan lut tikah hin a ra ti dah le kan pawngah a dir ti dah le kan sam pakhat hmanh a kang lo timi kha an fiang lo. Nain an fian cemmi cu hi milem biak dingah Bawipa nih a kan ser lo. Kannih cu kan biakmi kan Pathian hmai lawngah hin kan kul na le amah lawnglawng kan thangṭhat lai timi kha an fianmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tikah zeidah an fian ti seh Bawipa nih zeidah a kan duhpiak ti cu an fiang. Bawipa nih zeidah a tuah lai ti cu an fiang lo. Minung tampi kanmah kan nunnak cu kan zoh zongah hin Pathian duhnak zeidah si timi hi kan i fian caan tampi um ko. Natein Pathian nih tipak a tuah te la ti hi kan i fian lo tikah hin kan ngamh lo, kan ral ṭha ngam lo. Bible ca chung Shadrach, Meshach, Abednego kan zoh tikah hin milem biak Bawipa nih a duh hrimhrim lo. Cu ruangah cun amah duhnak tu kawl ko si an ti i meiphu chung zongah khan luh zong kha an ṭih lo. Tikah cun kan van zoh tikah siangpahrang pa zong nih a van zoh tikah zeidah a hmuh ti si ahcun amah hai hin minung a palinak son of man mi fapa bantuk timi cu Jesuh Khrih kha kan chim dingmi si Biakam Thar ah kan va hmuh te dingmi Biakam Thar ah kan hmuh te dingmi mi fapa zong kha a hmuh e ti kha minung palinak minung kha um e ti. Mah lio ka hai ruah tukmi cu te Bible ca chung kan van rel tiang kei cu imagination khuaruahnak zong khi ka van ruat te. Shadrach, Meshach, Abednego mah nih khan khup te hai bil ko hna seh. Bawipa zei ti awk ṭha voikhat te cu i bil ta ko si law van ti hna seh law. Zeitluk dah Bawipa nih khuaruahhar a tuah khawh timi kha mah ni ah tette khan ding an nei dah lo. Bible ca chung zongah ai ṭial dah lo. Natein nang le kei tuni ah kan kan hmuhmi zeidah a si? Shadrach, Meshach, Abednego nih a tlawmah mi a pawngkam ummi hmanh a kangh dihmi mah mei chung an luh lio ah khan Bawipa nih a khamh hna timi kha tette ṭha ka in kan hmuhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka chim duhmi cu an fianmi cu Bawipa duhnak kawl hi si. Zeitindah Bawipa nih thluachuah kan pek la le zeitindah Bawipa nih a kan khamh la le zeitindah Bawipa nih rian a ṭuan la timi kha zakhat ah zakhat an fiang lo. Zeitindah Bawipa nih ṭuanvo a lak te la le Bawipa nih zeitindah hi hi rian bangnak kan nei te la maw asilole ei ding kan nei te la maw ka nu ka pa te kan fu te la maw ti kong ah khan an thei lo zakhat ah zakhat an fian cemmi cu zakhat ah zakhat an fianmi cu Bawipa nih milem biak hi a kan duh lo, siasal biak hi a duh lo, amah dah ti loin sual tuah hi Bawipa nih a duh lo, mah ti kha an fianmi si ruangah khan mah Bawipa nih a duhmi an hngalhmi cungah ralṭha in an dir ngammi si. Nang le kei zong tuni caan ah hin ralṭha ngai in Bawipa duhnak kawl ko hna usih. Ralṭha ngai in Bawipa nih a kan fialmi, a kan chimmi ah khan dir ko hna usih tiah kan sawm hna. Mah lawng si lo, Bible ca chungah hin te va chim rih ko si law, David le Goliath kong zong kan rel. Ngakchia Sunday school ca lawng kan ruah. Natein David le Goliath kong kan van zoh takah hin kan hmuhmi cu zeiruang ah kha van hal hna law lungvoi zah dah David nih a cheh le Goliath kha a thih. Lungvoi zah dah cheh hau? Lungkhat. Natein David nih lungpei zah dah a vai char? A va kal le a vai charmi kha lungpei za panga. Ka hei chim duhmi cu David nih hin ka kal la le lungvei khat ka cheh bak la le Goliath hi ai peng la le a thi la timi hi zakhat ah zakhat ai fiang lo. Natin ai fianmi le a chimmi bia chungah kan lak khawhmi cu Goliath nangmah bantuk le a nungmi Pathian kanmah miphun hrim i pamh ding le tikhan bia na chimmi kha ka duh lo ti bak a si ko. Bawipa na nekmi le Bawipa min ti na hmanmi le kanmah miphun hna na kan nekmi Pathian miphun hna na kan nekmi ka duh bak lo cu ruangah cu nangmah doh dingah ka ra ka Pathian he ka umpi ko la ti. Ka chim duhmi cu lungpoi zan ah ka cheh hau la, a ke ah maw ka cheh ṭhan la, a kut ah maw ka cheh hau la, asilole ka tlik pah bu maw ka cheh la le asilole lungtum ngan deuhmi maw ka cheh hau la. A hngalh lomi tampi um. Nain ai fian komi cu zeidah a si? Hi pa nih ka Pathian a nehsawhmi hi, hi pa nih kan miphun a nehsawhmi hi, hi pa nih biatak a chim lomi le hi pa nih tin kan miphun hna a kan nekmi hi ka duh lo, Pathian nih a duhmi si lo. Cu ruangah cun keimah hrim ka kal la ti le Saul siangpahrang a kal ngam lo. A tak ti ahcun siangpahrang pakhat nih cun siangpahrang cu a ṭhawng cemmi, a fim cemmi le a thiam cemmi ti hi an i bochanmi si le a tak ti ahcun Saul siangpahrang pa nih hin a va kal i a va doh ding si. Natein ngakchia a simi David nih ralphaw thuam ding zong kha a duh lo i lungtakep panga ti cu ai lak i a zal te cun a va kal i a va dohmi kha kan hmuh khawh. Lungvei zan ah ka cheh hau la ai fiang lo. Hi ral ka va doh tikah hin teinak taktak ka hmu la maw keimah maw ka thi men la maw mah pa thi men la ai fiang lo. Lungvei zan ah ka cheh hau la khoika dah ka cheh la ai fiang lo. Natein a hngalhmi cu Bawipa nih a ka umpi ko ti si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A hngalhmi cu Bawipa a nekmi hna sinah kei cu kum kho lo. Bawipa tin an nek si ahcun kei cu ka um ziar kho lo timi a hngalhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Saul siangpahrang pa cu a ṭih tuk. Ka thi sual la maw? Hi pa nih zei bia dah a chim ti kong ah a care lo. Midang tu a fial hna. Kha bantuk khan a ummi zong tampi kan um. Ka chim duhmi cu Bawipa nih zeidah a kan duhpiak? Bawipa ṭanh le amah pennak kawl ah hin cun ralṭha ngai nang le kei a nung ngam dingmi kan si. Khrihfabu hna kan van zoh tiah tukum zong election zong nan nei ve cio la mi hruaitu kan i thimnak zong um ve cio la. Ho nih dah oh tukum ah chairman ah kan thim, tukum ah treasurer ah kan thim, Khrihfa upa ah kan thim, kai lawm tuk Bawipa ca kan nung la, ralṭha ngai amah ca ka dir la tiah hin a chimmi Khrihfabu kan tlawm tuk tawn. Mino hna zong sianginn kan kai tikah mi hmai ah thla zong kan cam ngam lo. Rawl ei caan zong mi mi hmai zong thla kan cam ngai lo. Cu pinah Khrihfa ka si timi mi nih an hngalh la ti hmanh kan phang tawn. Kan social media ah Jesuh Khrih kong hmanh kan ṭial ngam tawn lo. Ṭial peng hau ka tinak si ve lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan si, Pathian mi hna nih zeidah kan duhmi si? Biatak kan ṭanh maw? Mah vialte ah khan hika kan hmuhmi cu zeitindah hi ka tuahmi nih a phi a va chuahpi lai timi an hngal bak lo. Zeitindah hi ka tuahmi Bawipa nih thluachuah a pek lai an hngal bak lo. Natein an theihmi cu Pathian hi ka ṭanh la timi an hngalhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian ka ṭanh si ahcun Pathian nih a ka umpi ve la le amah nih herh timi in teinak a pek te ko la timi ai fiangmi lawng te kan hmuh khawh. Cu ruangah cun nulepa u le nau hna ralṭha ngai in Pathian duhnak kawl ko hna usih. A pennak pakhatnak ah chia ko hna usih. A duhnak tu kha a hmasa cem ah kawl hna usih law Bawipa nih khua cu a khan te ko la. Khua a khanmi vialte kan thei lo sihmanhsehlaw a kan fialmi tu kan na fialmi chung tu khan Bawipa cah nun he i zuam ko hna usih ti kha ka van sawm hna. Pahnihnak ah, khatakhan Bawipa duhnak kan bang kawl deuh ah hin zeidah a hau ve ti si ahcun ralṭha ngai in Pathian sinah Bawipa sinah thla kan cam hau. Ralṭha ngai in Bawipa sinah thla kan cam hau. Luke a ngan hleikhat hme panga 13 ahcun hawikom pahnih kan hmuh hna. Hawikom pa a hawipa khual a tlawn lio si tikah khual tlawn mah lio caan ahcun nikhat ca lawng ah rawl hi a tuah ve si tikah khan Rawl kha a paw tam tuk i kha ka hawipa tho cang ko. Zaangfahnak tein rawl rak ka pe ko. Zanṭim sakonak tein rawl rak ka pe ko tiah kutka a rak kik len hna. Mah tikah cun na tho la le Bawi nih a chimmi ahcun na tho la le a ka fate zong an it cang. Chuntlak chun ca kan tuahmi zanlei ca kan tuahmi vialte kan ei dih cang. Rawl zong zeihmanh tang ti lo. I khan ta um lo tikah mah bantuk caan ahcun chun ah ei dingmi chun an tuah, zan ah ei dingmi zan an tuah le a dih bak ahcun a dih ko. Khoika hmanh ah an i chiah tawn lo. Tikah cun rawl zong ka nei lo, ka fa zong an it cang, kal cang ko tiah khan an chim ko hnga ti. Sihmanhsehlaw ningzak lo ngai in, ningzah nei lo bak in, ralṭha ngai bak in na king chih i rak ka zaangfah ko, ka paw ṭam tuk ee tiah na hal peng, na hal peng i Ningzah thei lo in na hal peng si ahcun kha na hawipa nih kutka an on piak ko la lo maw? Rawl te an tuah piak ko la lo maw? Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mah i Bawi nih chim duhmi cu nanmah miṭhalo hna, nanmah misual hna, nanmah zei thil ṭha hmanh a tuah khawh lomi hna hmanh nih cu tluk cun thil ṭha tuah mi pakhat nih ralṭha ngai le ningcak lo in an hal tikah thil ṭha na tuah piak hna a si si ahcun Vancung khua i a ummi nan Pa Pathian, zaangfahnak le velngeihnak le zong vialte a tuah khotu nan Pathian a um ko si ahcun amah nih cun ningzak loin ralṭha ngai in nan halmi thil hna cu tuah piak lo an um hna la maw? Nan fale te hmanh changreu rak ka pe ti tikah lung nan pe hna lo. Cutikah nan Pathian nih ralṭha ngai rak ka hal si ahcun, nan au si ahcun zeitluk in dah amah nih cun an pek chinchin hna la tiah a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mah aa khan a sawhhnawh thiammi tu cu zeidah a si si ahcun Thiang Thlarau nan hal si ahcun nan king ahcun nan hmuh ko lai, nan kawl ah nan hmuh ko lai, nan king ah kutka on piak nan si ko lai. Thiang Thlarau nan hal si nan pa nih an pe chinchin hnga lo maw tiah khan a ti. Nang le kei Bawipa sinah kan fuh tikah kan ralchia tuk tawn. Thla kan cam ah kan ralchia tuk tawn. Kei cu tukum ah keimah pumpak siseh kan Khrihfabu ca zong ah siseh ka TTM a kan zohtu hna thazaang a petu hna vialte cung nu le pa cung ka duhmi cu ralṭha ngai tein Bawipa caah thla cam ko seh. Bawipa nih a kan fialmi hna, Bawipa nih a duhmi hna a pennak caah cun ralṭha ngai in amah kha hal ko hna usih law minung a ṭha lomi kanmah zeihmanh a tuah kho lomi a dermi hna zan zongah ai hngilhmi hna kanmah nih Thilṭha tuah kan i zuam ve si ahcun ai hngilh bal lomi zeizong vialte a hngaltu, kan herhbaumi vialte a kan hngaltu Pathian nih cun pek loin um lai lo ti kha kaan kan hmuh khawhmi si. Ningzak loin, ningzahnak ngei loin, ningzahnak ngei loin, ningzahnak ngei loin. Pastor a simi Tim Keller nih cun tin a timi si. Siangpahrang pa khi siangpahrang pa hi Pathian sinah siangpahrang pa pakhat khi va um sehlaw mah pa cu a fapa nih hin a ti hal ruang te ah khan siangpahrang pa hohmanh nih an thangh ngam lomi an chawnh ngam lomi a biak bak in an biakmi siangpahrang pa kha zan ṭim ah hin ka ti hal e ti rak ka pe ta tiah a hal ngammi cu a fapa lawng si. Fapa lawng si a ti. Nang le kei zong hi mah bantuk ṭhiamṭhiam kan si. Bawipa sinah ralṭha ngai in a hal ngammi cu ruangah a fa kan si. A sal kan si lo, a ral kan si lo, a hngalh lomi kan si lo, pa fa kan si. Jesuh Khrih thawngin. Mah bantuk minung nih cun Bawipa zong kha zan ṭim ah siseh, chunlai zong ah siseh, kan herh caan poah ah kan chambau bu tein kan tlin lo bu tein ralṭha ngai tein thla a cam ngaimi thla a cam khomi kan si. Miṭhalo mi hna man nih thil ṭha pek an thiam si ahcun nan Pa nan Pathian nih cun Thiang Thlarau pek lo an um hnga la maw? Nan herhbaumi pek lo an um hnga la maw? Ralṭha ngai in ningzak ngai ningzaknak nei loin thla cam ko u law tiah kha Bawipa nih a kan fialmi si. Pakhatnak ah ralṭha ngai tein Bawipa duhnak kawl ko hna usih. Pahnihnak ah ralṭha ngai in Bawipa sinah thla cam ko usih. Amah pennak ca kan nun deuh ah hin amah sinah thla cam deuh ding kan si. Amah e bochan deuh mi dingmi kan si. Zeirungah Bawipa cu a hngalh ko cu nang le kei cu amah ca kan nun ding si ahcun amah ṭhawnnak lawng in a nung khomi kan si. Bawi Khrih timi cu kei cu mitsur kung ka si cu a ruang lawng nan si le keimah nan peh si ahcun theipar tampi nan tlai la sihmanhsehlaw hi a nge hna nih cun keimah nan pehtlai lo si ahcun zei thil man an tuah kho lo ti. Cu ruangah cun nang le kei kan tuah khawhnak cu amah kan pehtlaihnak si le mah cu thlacamnak an si. Ralṭha ngai tein thlacam ko hna usih. Kan Pa, kan Pathian zeizong vialte hngaltu Pathian kan nei ko. Cu ruangah cun ralṭha ngai tein ṭhu ko hna usih. Mah kha ka point pathumnak siseh law ralṭha ngai tein Pathian fuh ko hna usih. Bible ca khi pakhat hnu pakhat kan bang kal ko ning law Mathai a ngan pakua a hme pakul ahcun kum 12 chung thi a chuakmi nu kan hmuh. Aha um le Bawi Jesuh Khrih cu mipi sinah um tikah khan zeitindah ai pa in na ka va tong ve lai zeitindah zeitindah mai ka thi chuakmi hi a dam hnga ti kha ai ruah tikah khan a phi thei lo. Jesuh Khrih kha a kalnak kha minung an tam tuk cang tikah a phi thei lo. Tikah cun a puan te kha ralṭha ngai tein a va tong le Bawi Jesuh kha a fuh. Bawi Jesuh nih a power a van chuah a va theih tikah khan hodah ka tong tiah a ti. Mah nu cu damnak cu a ngah cang. Hi nu nih hin a puan te ka tongh la le Hi nu nih hin mu formula bantuk hai ruat seh law a puan a tongmi paoh an dam cu teh silole a pawng te na va dir cun an dam la cu teh ti bantuk formula zeihmanh um lo. Pungte nih um lo. Ti nan tuah hau ti nan tuah hau ti um lo. A tuah khawhmi le a tuah khawhmi te a zoh tikah cun hi Bawipa i zaangfahnak le ṭhawnnak khat mi si ruangah hin ralṭha ngai tein a puan te va tawng ning law man cun damnak a pe ko hnga lo maw timi ruahchannak te hin ralṭha ngai in a va tonghmi kha Bawipa nih a cohlanmi zumhnak tu ai cangmi si. Bawipa Jesuh Khrih tu a khuaruahhar. Ralṭha ngai tein Bawipa fuh ko sih. Pakhat cu kan nau nu pakhat nih a ka timi cu van khi Bawipa kan Pathian nih a thiannak a thianghlimnak kong kan van chim tikah hi tluk a thianghlimmi a ṭhami biaceihtu bawi a si tikah hin ee te Bawipa pakhat cu kha bantuk Pathian a thian tukmi a hngalh tikah khan ka fuh ngam lo ee Bawipa sinah kir ṭhan ding ah kai tlak lo ee tiah a chim ee. Mah nih ka khuaruahhar. Thumkomh Pathian a simi kan Pathian ah hin nulepa u le nau hna Bawipa cu a thian tluk in velngeihnak zong a khatmi Pathian a si. Bawipa kong biatak tein hngal u sih law a velngeihnak hmai hmai ah hin a velngeihnak Bawi ṭhutdan hmai hna le kei ralṭha ngaimi fatin te a kal ngam dingmi kan si. Kan chambau bu zongah kan tlin lo bu zongah hin amah sinah ralṭha ngai tein kal kho ding kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A thianghlim tluk in, a ṭhawn tluk in, misual hna kan sualnak a huat tluk in amah hi ralṭha ngai tein fuh kho dingmi velngeihnak tampi a khatmi Pathian zong si timi kha kan philh. A sual si ahcun Bawipa zeitik hmanh ah ralṭha ngai a fuh ngam dingmi hohmanh kan um lo. Hebrew a ngan pali a hme hlei ngai hlei ruk ahcun Kan tlangbawi ngan hi kan santlaih lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si. Cucaah cun ralṭhat in hmaiah fong u sih law vel a umnak Pathian bawiṭhutdan cu fuh u sih. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Cucaah cun ralṭha in hmaiah fong u sih law vel a umnak Pathian bawiṭhutdan cu fuh u sih. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Kan tlangbawi ngan hi kan santlaih lo lio ah hin mu, kan chambau lio ah hin minung tampi cu kan tlinnak le kan ṭhawn lio ah Bawipa fuh i kan duh tuk tawn natein no Baibal ca nih cu a si lo. Santlai lo bu te a rami kha Bawipa nih khan velngeihnak a pek duhmi si. Mah hna cungah zaangfahnak a ngeimi tlangbawi hrim kha a si ti kha a kan cawnpiakmi si. Tuni caan zong ah nulepa u le nau hna van thei hna usih ti ka duhmi cu Calvary tlang hi misual mi hna, michambau mi hna, mider mi hna kalnak hmun a si. Miṭhawng mi hna, mitlamtling mi hna tiah ai ruahmi hna kalnak hmun si lo. Mah bantuk minung zong nih Jesuh an herh lo. Nang le kei Jesuh kan herhnak cu kan chambau tuk ruangah le san kan tlaih lo ruangah le kan derthawm tuk ruangah a si. Mah cu lio hrim ah cun ralṭha ngai hmai ah fong ko usih law a kan ti. Vel a umnak, vel Pathian vel ngeihnak a kan peknak bawi cu tu ah khan fuh ko hna usih. Tu caan ah hin nupa u le nau hna kan sual lio hrim ah hin Bawipa sinah ralṭha tein kal ko hna usih. Amen. Kan sual lio te hrim ah hin kan chambau lio hrim ah hin zeiruangah thilrit mi hna cu Bawipa nih Jesuh Khrih rak ka fuh u. Ka seinam a zaang si rau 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 keimah sinah rau tiah a kan sawmtu Pathian kan neih ruangah a si. Sawm lomi cu kal ngam si lo cu natein sawmmi kan si ruangah hin nang le kei zong nih Bawi Jesuh Khrih hi a vel umnak a vel a umnak a Bawi ṭhutdan ah hin nang le kei kal kho pengmi kan si. Silo ahcun 2021 zong a ra seh, 2022 zong ra seh, Pathian hmai ah nang le kei a kal ngam ding kan si lo. Ralṭha ngai hrim Pathian a chawl ngam ding zong a si lo. Natein amah ralṭha ngai kan fuhnak a ruang zong cu zeizong ah a si, amah thisen a luan ciami Bawipa le kanmah karlak ah rian a ṭuanmi Jesuh Khrih kan neih ruangah khan a zaangfahnak ruang khan nang le kei hmai ah kan kal ngam pengnak a si. Tukum 2021 zong ah hin ralṭha ngai tein Pathian hmai ah hin amah duhnak kawl ko hna usih, amah sinah thla cam ko hna usih, cu pinah cun amah hrim kha fuh peng ko hna usih. Pathian bia in ka fuh ko hna usih, thlacamnak in fuh ko hna usih. Amah nih a thanh khawh lomi sualnak um lo. Amah nih a ngaihthiam khawh lomi sualnak zong um lo. Amah nih a hmuh lomi sualnak zong um lo. Natein a hmuh lio bu te ah khan zaangfahnak pek a kan duhmi, sual a kan thenhpiak a kan duhmi Pathian kan neih ruangah khan ralṭha ngai tein a fuh peng ko hna usih law ti kha kan kan sawm hna. Minung nih pakhat le pakhat nih cun te pakhat le pakhat nih cun ha siavan rak ka tuah piak law kan zumh la tiah kan ti. Sok lo ma? Rak ka tuah piak hmasa law kha mah tein tuah ta hnik law morka van mawng ta hnik law ti fa van nei ta hnik law na fa van cawn piak ta hnik law asilole tete thil van thanh ta hnik law hi van tuah ta law mah hnu ah khan kan zumh la tiah minung pakhat le pakhat kan i ti. Rak ka tuah piak hmasa mah hnu lawng kan zumh la tiah kan ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun zeidah kan ti si ahcun rak ka zum hmasa law ka tuah khawhmi ka hmuhsak lai a kan ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nih cun rak ka rak ka zum hmasa u, ka ṭhawnnak rak thei hmasa u, rak ka fum hmasa u. Keimah rak ka zum ning law ka tuah khawhmi vialte hi zum ta hnik u law keimah zeitluk dah a ṭhawngmi Pathian, bochan awk tlak Pathian, zeizong vialte a ngeitu Pathian ka simi ka hmuhsak la tiah a kan ti. Cu ruangah nu le pa le nau hna tu kum thuan i thuan hrim ah hin mi ngaihthiamnak ah hin mi sualnak ngaihthiamnak ah hin khulrang kal ko hna usih ralṭha ngai in mi ngaihthiam ko hna usih. Midang nih ah cu pa cu ngaithiam tu hlah cu nu cu a za cang ko seh tiah kan ti lio zongah khan no Pathian nih duhmi cu ma ngaihthiam si ruangah hin hi nu hi pa nih midang nih zeidah kan ruah ka care lo. Zeihmanh ka rel lem lo nain Pathian nih a ka duhpiakmi cu ngaihthiam si tiah ralṭha ngaimi ngaithiam ko hna usih. Pekchanhnak ah van ruat usih law Bawipa nih okay mission caah maw Khrihfabu caah mi harsa caah hihi ka neihmi chawva te pe ko ning ti na ti si ahcun pe ko pe ko Bawipa kha zum ko. Zeruangah hi vialte kan pek khawhmi lak in a kan pe ṭhan khotu Pathian kan neih ruangah a si. Thlacam dingah hin mah bak in Pathian ka fuh la na ti si ahcun Pathian na thinlung ah rian a ṭuan si ahcun thlacam ko rawl zong ul ko. Bawipa fu ko. Bible ca zong ralṭha ngai in na thiai lo bu na fial lo bu zong ralṭha tein rel ko. Natin minung tampi cu Bible ca ka rel thiam tikah Bible ca kai fian te tikah Bible ca ka rel la kan ti zeitik ah dah kan fian la kan rel lo si ahcun nu le pa u le nau na zumhnak te khan Bawipa na bia kai fiang lo Thiang Thlarau na ka cawnpiak ko ti tu khan mah te tu kan fuh i Pathian nih khan khuaruahhar in kan chungah khan ka mit thlarau mit a kan au te lai i a kan fianter te lai. Khat khan Bawipa cu a kalmi si rak ka zum hmasa u law rak ka bochan hmasa u law ka ṭhawnnak zeidah a si ka tuah khawhmi zeidah a si khuaruahhar Pathian ka sinak nih na kan langhter hnga timi rak ka hneksak tuah u tiah Bawipa nih tuni caan ah a kan timi si. Ralṭha ngai in Bawipa hi zum ko hna usih. Ralṭha ngai in Bawipa zum ko hna usih. Nulepa u le nau hna hi vawlei cungah hin nang le kei hi Bawipa lo in zeihmanh kan tuah khawh lo timi Bawipa nih a hngalh ruangah hin Fapa neihchun te a kan pek i Immanuel Pathian kan sin hrim ah ummi Pathian ti kha kan i fiannak zong kha si i Bawipa nih amah lo um kho mi minung kan si tiah Bawipa nih ruat sehlaw cu amah rat hau la lo. Natein Bawipa nih keimah lo cun hi harnak an tuar kho lo. Keimah lo cun hi vawlei hi an tei kho lo. Keimah lo cun hi sualnak an tei kho lo. Keimah lo cun an sa kho la lo tiah khan Bawipa nih ai fian ruangah amah lila tu kha van in vawlei ah rak rat i nun hmuhsak dingah nunnak a tlingmi nunnak a pek dingah khan amah lila tu rak rami si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nulepa u le nau hna, Bawipa nih ṭhawnnak kan herhmi cu kan herhnak kan herh caan ah khan a kan pek te ko la. Thaizing kong ah va buai peng kha a hau lo. Thaizing kan herhmi thazaang thaizing ah Bawipa nih a kan pek te ko la. Tuni ah kan thaizing kong ah va buai peng zeidah mai ka va tuah khawh te la zeidah ka si te la mah hi tiah ralchia ngai um ning kha Thiang Thlarau nih a kan duhpiakmi si lo. Thiang Thlarau nih a kan ka uar tukmi Second Timothy Timothy cakuat kuat hnihnak a ngan pakhat a hme pasarih ahcun Thlarau nih cun mi ralchia a kan ser lo i amah nih a kan pekmi cu dawtnak, ṭhawnnak le mah le mah uk khawhnak an si. Thlarau nih cun mi ralchia a kan ser lo. Hi thil hna, hi dawtnak kongah, ṭhawnnak kongah, mah le mah uk khawhnak kongah, mi va dawtnak, mi ngaihthiamnak kongah Pathian caah nunnak ding caah, Pathian caah rianṭuannak ding caah, Khrihfabu caah a ṭhami thil vialte tuahnak ding caah, mah vialte caah khan Bawipa Thiang Thlarau nih cun Ziate mi ralchia a kan ser lo ee. Mi ralṭha dingah amah caah nun dingah amah thawngṭha aupi dingah le nunpi dingah khan Bawipa nih mi ralṭha tu ah kan sermi kan si i dawtnak ṭhawnnak mah le mah uk khawhnak hi amah thlarau sin a rami si ti kha a kan hmuhsakmi si. Cu ruangah cun Bawipa kan Pathian nih tuni caan ah hin nulepa u le nau hna kan i fian khawhmi cu Bawipa duhmi kan va tuah tikah Bawipa sinah ralṭha ngai in thla kan cam tikah Bawipa kan va fuh tikah zeidah Bawipa nih rian a ṭuan la timi kha nang le kei kan hngal kan hngal men la lo. Sihmanhsehlaw kan hngalh khawhmi cu zeizong vialte Bawipa nih a tuah khawh. Kan hngalh khawhmi cu Bawipa nih sual a duh lo. Mi tampi cu sualnak kan ralṭha tuk le mi tampi cu sualnak kan ralṭha tuk le pulpit cungah Bawipa ṭhatnak kong chim nih kan ralchia tuk. Mi tampi cu nuleva i siknak maw, mi kong va ceihnak ah maw, zu va din, kuak va zuk le vawlei mi hna tuahmi hna tuahmi ah maw kan ralṭha ngai, ningzah zong kan nei lo ngai. Kha bia kan ralṭha ngai le pulpit cungah Bawipa ṭhatnak te pakhat te chim dingah mi hmai ah thla cam ding hmanh ah kan ningzak, kan ralchia. Mi va ngaihthiam dingah le mi cungah thil ṭha va tuahnak dingah le mi cungah thil ṭha va chim dingah Bawipa nih thluachuah an pe ko seh timi thil ṭha te hmanh chim dingah kan ralchia tuk tawn. Mah kha zumtu hna Bawipa Thiang Thlarau nih a kan pekmi si lo. Mah kha Thlarau nih hruaimi zumtu zong kan sinak ah a langhnak zong si lo. Nulepa u le nau hna, a hmaan lomi tu ah kan ralchiat ding si. Kei ka thlacamnak cu mah si. Bawipa, a hmaan lomi thil ṭhalo sualnak ah ka ral rak ka chiatter ko. Ka tha rak ka thirter, a ṭih bak rak ka ṭihter, a phan bak rak ka phanter. Nate nangmah na duhnak biatak ah cun Bawipa rak ka dirpi ko law, ṭhawnnak rak pe ko law, rak ka ṭhawnter ko law, fimnak rak ka pe ko law tiah ka thlacamnak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh, Bawipa nih a theih ko. Nulepa u le nau hna, mah hi kan thlacamnak si ve seh ti ka duh ko. Bawipa sualnak le thil ṭhalonak le lungtawinak ah le mi cungah ṭhalo biachimnak ah Bawipa ka ral rak ka chiatter ko, ka tha rak ka thirter dih ko, Thiang Thlarau rak ka zaangfah ko. Natein nangmah ca nun ding cangah le nangmah biatak chim dingah le nangmah thawng in mi ka dawt hna ding si ahcun ka vailamtah ka ka van put ding si ahcun Bawipa ka ral rak ka ṭhatter ko. Na duhnak thil tuah duh ah hin Bawipa ral ka ṭhatter ko tiah hin tha cam ko hna usih. Mah le mah cungah hin ralṭhatnak ding nang le kei zeihmanh kan nei lo. Kan bu hruaitu thar kan nei hna le anmah zong thla ka cawnpiak hna i ka dirtermi cu ka chimtermi hna cu keimah nih zeihmanh ka tuah kho lo ti hi ka chimtermi hna si. Kanmah tein zeihmanh kan tuah kho lo timi hi ka chimtermi hna a si. A ruang cu kanmah tein thil tuah kho ngai in hmai kan kal ah hin kan sung kan sung. Natein nang le kei Bawipa kan i bochan i thil pakhat te hmanh kan i bochan khawh si ahcun Bawipa nih khuaruahhar rian a ṭuan timi hi kan hmuh khawh pengmi si. Cu ruangah Bawipa duhnak ralṭha tein kawl ko hna usih. Zeidah tuah la ti kan i fian lo na tein a duhmi zeidah si kan i fian ko ahcun a duhmi te bak kha tuah ko ralṭha ngai in tuah ko hna usih. Ningzak lo ngai tein na dam lonak maw, na sualnak kongah maw, na herhbaumi kongah maw, na chungkhar caah, na hawikom caah ralṭha ngai tein Bawipa thla cam rih ko usih. Teima tein amah fuh peng thla cam rih ko hna usih. Pathumnak ah tukum ah hin minung vialte kan sual rih ko la. Bawipa Jesuh kan hmuh hlan tiang cu sualnak kan tuah rih te ko la. Natein kha kan sual lio caan hrim ah santlai lo tiah kan ruah lio caan hrim ah khan Bawi ṭhutdan hmai ah va kal ko hna usih law a vel vialte kha Bawipa na vel ngeihnak rak ka pe rih ko, rak ka zaangfah rih ko tiah ralṭha ngai tein Hebrew a ngan pali kan hmuh bantuk khan kan tlangbawi Jesuh Khrih kha fuh peng ko hna usih ti kha kai kan sawmmi hna si. Minung pakhat le pakhat cu rak ka tuahpiak hmasa law kan zumh la tiah kan i ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun rak ka zum hmasa law khuaruahhar tukum ah hin kan kan langhter kan langh kan tuahpiak la tiah Bawipa nih tuni caan ah kan timi si i thawngṭha ngaimi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa duhnak kawl peng ko hna usih. Thaizing le rami caan zongah thawngṭha i hrawm rih ko hna usih. Bawipa tu nih sunparnak co hram ko seh. Bawipa nih ngaitu nan dihlak vialte cungah thluachuah an pe ko hna seh. Amen. Kan pumhnak ah a hram in a dongh tiang a kan telpitu, thawngṭha a kan chimpiaktu, solo a kan sakpiaktu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Thaizing zong zanlinak si rih lai i bal lo tein rak i tel ṭhan u ti kan sawm kan duh hna. Mangṭha u, ke tong ṭhan te hna la.